Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno ubing, agulime ken agtalna kayon. Tayrogi tayon ti sarsarita tayo anapaulwan. Ti dagensen ni Ason. Idion una na apanawan ubing, iti maysa nga adayo a lugar. Adda balasang nga agnagan iti Ason. Nasingpet ni Ason. Napudaw ken napintas nga masansan nga agsangsangit daytoy iti nalimed gapo tanalaka a masair ti riknana. Kanayon met abagbagaan daytoy ti inana. Iti maysa nga aldaw ket Ana, ape nga da ka manin dito'y sirok tinarukbos apo unti kayo nga agsangsangit. Nanang, Anya ti pagsangsangita manak ko. awan, nanang. Anya, ni, ape nga rod nga agsangsangit ka ngay no awan matgayam ti sangsangitam. Ala, husto na nakko. Saan arumbang nga agsangit ka no awan matgayam ti sangsangitam? Husto ko man. Amangan no gapoy tinanggag na, nga imbaga kanyak ni kakasabas itay malam. Anya aya ti imbagakan ka ni kakasabas, a posible ang nagsangitan ni Ason. Indayaw nga min ni kakasabas, ti buridek nga anak ta, bakit? Kunana, pimpintas ka no, tay buridek nga anak ta, ngam ni Ason. Ket nanggag ni Ason day ta. Nadlaw ko sa erterik nana. Amangan no iso day ta, tinagsangitan na, bakit? Ay, una yun. Talagaan nalaka amasa sa irtirik na ni Ason. Iso akasayaatan, no saan ko maamakang kadagiti banag apakasairan tirik nana. Da kayo kumati umuna ka sa ritak, tata. Kaya't ko ngamin ti agpakada kada kayo. Anya day ta, Gilyer. Kidawag ko mati pamalubos yo, tapas syarak ti buridak nga anak yo. Gilyer, amukan barok. Amok anasaya at kinasingpit ka abaraw. Asino ak kumangay, tapno lapdan ka iti kasta apanggap mo. Agyaman ak, tata. Awan anyaman na barok. Ngamnay, no bilang tayatin nakamut ti anak kaw, di mo ko mapaldaangan, Ipatpatag ko dagiti anak kaw. Kadyak kayat ang mapasakitan da. Ikarik, tata. Saan to ang mapasamak data? Ayatan kan ipatag ko mati anak yo. No bilang ta ay ayatan nakmet. Pasensya andak ko man. No kanayon ang makita dak ngagsangsangit iti sirok tinarukbos akayo, iti likudan ti balay tayo, nanang. Pasda awak nga rod ken ka anak ko. Apay akasta ka. Kanayon ka ngagsangsangit. Anya nga min launay ayat ti pagsangsangitam. Diyak mo tamo, nanang. No dati mang mangag ko ang negatibo kontra kanya. Diyak malapdan ti agsangit. Day tala ti amok nga aramiden, tapno maipapas ko ti dagansen ko. Talaga anarabaw ti luham anak ko. Dayta ti agpayso. Nanang. Ngam sapay la kumata mabaliwam to dayta nga ugalin. Iti kasta, saan kanton a makita pa'y ngagsangsangit? nasingpet ni Ason nga anak yo, Marta. Awan ti makunami kan kuana. Ay na, talaga adakkel a katulungak ti anyaman at trabaho ni Ason nga anak mi. Iso na lang, taadayo anapimpintas di adi na. Ha? Pasensyakan, Marta. Ibagbagak lang ang ti agpayso. Maawatan ka. Ni Ason day chay. Nangagnan samot ti saritaan mi. Oh, apa yan, Marta? Akwa, awan. Ay na, nalipatak matin lut-lutwag. Pasensya ka na. Naskan ngamin nga asikaswag. Sangit ka manan, Ason. Sino ka? Apay ang nagbasit ka. Saan ka namas daw? Ngamin, may sa
sisit. Anya? Ngam saan ka kumangagbutang kanyak? Sana kadakas. Kan kanayon ka makikita. Tunggal may kaagsangit dito'y sirok tinarugpo sa kayo. Ngamin, day talang tipagtangak. Day tabunton. Ha? Dita ka nga agnanaed? Wan, iswa kanayon na makikita kang agsangsangit dito'y sirok ti kayo. Pasensyakan kanyak ha. Dito yung amin nga ipagpagsak ti dagansan ko. Maawatan ka. Katagyaman tasan kang agbutang kanyak. Iswanam na aday tuyen ti pagrugyan tinasingid a panaggayem ta. Nakitak a nagturong manen ijay sirok tinarokbus a kayo itay nangag na ti saritaan mi. Ngamdya kon sinurot. Una yan. Nakarumot ti kasdi nga ugali ni aso. Awan lakit, agsangit. Tunggal adda din na magustuhan amangag na, agsangit. Kanayon latan nga agsangit. Lakay, Kasla makapao mapayki din ti kasdi nga ugali na. lakay, saan kumamot akasta ah? Awatin talatan ti kasya akababalin ni Ason. Saan arumbang akon dinarenta? Sigurado. Nakarkaron tumanen amasaer tirik nana. Nurugyanan ni Gilyer nga arman di adi na. Anya? Nadlaw ko nga day special arik na ni Ason ka ni Gilyer. Ngam jay gayam kabsat ni Ason ti kayat ni Gilyer. Iso nakarkaron tumanen amasaer tirik na ni Ason. Si kamat gayam, Gilier? Wen ason, ada ni ading mo? Ha? Apay ni ading ko? Ada nga mintulagan mi. Kuna na nga itan ti panangaklon na iti datdaton ko nga ayat. Ha? Ada ka din ni ading mo, ason? Akwa? Adda dita balay. Dumanon kalatan dita balay mi, Gilier? Awan ti basong ti kapsat mo, ason. Gayam? Kan may sa. Saan mo matatangal tirik na ni Gilyer? Saan asikat ayatan na? Iso arumbang kumamaklot mo na ita. Ano kayat mo? Sumurot ka langin kanyak itilubong ko. Saan ka ngagladingit apulos itilubong ko, ason? Agtalinag ka naragsak. Pagdakan itilubong ko. Kanayo na naragsak kami, jay. Awan apulos ti ka nito tiliday. Kan panagsangit. Sana kas dito'y lubong yo. Kanayon ka ngagsangsangit. Ngam, kasanon dagiti dadakkel ko. Kanti kabsat ko. Di kag tanag. Tatanto pakalaglag ipandagan ka. Ha? Panunutag pa'y gayam ko nga ang sisit. Sa anak pa'y ama kaikadang ita. Anak ko, amok ang masakitan ka. Gaputa ti adim ti eten ni Gilyer. Tatang, Ngamrumbang lako mga klonam ti amin. maaklon ko, tatang. Ason, anak ko. Sanda ka pagdanagan? Nasayaat nga ron numaklon mo. Tani, nakisaritan dagiti dadakkel ni Gilyer. Natinongan ti panagkalay sa da Gilyer kanjay adim. Ha? Nagbiit mo tan, tatang? Talaga akasta, no isuda at talaga ti agkagasat, anak ko. Kasta ka di. Isu asapay lako ma, tatalaga amaklon mon ti amin. Ason anak, di ka kadi makigiddan kada kami amapan iti simbaan para itikalay sa dagilyer ken ni ading mo. Sumaruno aklatan, nanang. Sigurado ka, anak ko? Wan, nanang. Ala, sumaruno ka nga rod ah. Wan, nanang. Di kay agdanag. Sumaruno aklaangan iji simbaan. Nagsakit at talaga tinakang ko, gayam. Diyak maaklo na ni ading ko ti inayat ti lalaki nga ayatag. Kas na ipagakon kan ka, ason. Iyay lubong mi. Awan tiladang.
asig akin naragsak ti mapasaram. Gayam, Iso sumurot kan kanyak ita. sandak nga taas sa pulan. Sa pulan da ka ngamkas itinakon-akon. At daiba ti taapakalag-lagi pandagan ka. Iti kasta, saan da kanto amalipatan? Anya dayta, gayam ko. May samula. Ha? Winason. Mula apa kairanudan da. Kat dahi tanto tiga puna. No apay asan da ka amalipatan iti kaano man. Apay ngay nga awan ni Ason, Marta. Ay na, jak nga rod ammo. Kuna na aso maruno ijay simbaan. Ngam saan mat? Sa ita. Saan tayo mat anasangputan dito'y balay? Ay, una yan. Napanan ngayon ni Ason. Jak nga rod ammo. Angam kasaritak lang ang dagiti daddo maakalugaran tayo. Tagpatulong ak amang sapul kini Ason. Makaamo pa'y laang nila kay dito'y punsyonan. Ala, kasta nga roden ati aramidan. Narigat mat no madadaal ti ragragsak ti kalay sa dagilyer. Kanti inauti nga anak yo, gapulang iti kaawan ni Ason. Talaga nga awanin lakay. Manipod idi kalay sa dagilyer kanti inauti nga anak ta. Saan tayo na nakita pa'y ni Ason? Wen nga rod, Marta. Ay, dito'y sirok tinarukbos akayo, ti kanayon idi apagkamangan na. Nukas jay nga dadagensin na. Dito'y nga agsangsangit. Kit ita, adda manan dito'y. Marta, kita am ni. Anya da ito'y nagtubo amula. Wan ngagpaiso. Nasaysaya at sano iyakar mo bakit? Tani, agmay-may samot dita. Wan lakay. Aguray nga rod takalyak aging ga itiramot na. Lakay. Kitaem. Adda nagbukal iti pungto na akaslapan na karamot na. Wan nga agpayso. Anya day taakita timula. Saan laeng at inaidumduma amula, tinaduktalan da Marta, kan ti asawa na ubing. Naduktalan da pa'y amanayunan ti raman, ti anyaman ama iluto, nulaokan, iti naidumduma amula. Naduktalan da, abayat ang maukukisan ti bunga ti mula. Kat pagluaan na, ti asino man, amangok ukis. Nalagip nga rod ni Marta, ni Ason nga anak da. Iso a pinanaganan dati na sa amula, iti Ason. Nga idi agangay, inawagan da day taamula iti laso na. Bueno, Bing, ditan tinagibusan ti may sapay asarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria, iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met, iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing.
Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinnaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.